Croeso i bawb sy'n ymuno efo ni yn y sesiwn AmGen heddiw. Croeso i chi gyd sy'n yma yn y stafell Zoomaidd efo fi. Ac i bawb sy'n gwylio ar ei sgrin o adra neu lle bynnag. Elgan dwi, a dwi'n cael y plesar heddiw o gynnal y sgwrs yma, a dwi'n mor gyffroes i gyflwyno'r gwesteion anhygoel sydd gennym ni yma i rwydwaith Eisteddfod ar byd heddiw. A dwi ar gwesteion yma heddiw i roi ychydig bach o fewnwelediad i chi am brosiect y 5 gan y Lolfa. Mae y 5 yn gyfres o 5 nofel i bobl ifanc sy'n dilyn 5 cymeriad ym mlwyddyn 11 sydd wedi dod at ei gilydd oherwydd bod nhw'n teimlo bod nhw wedi herallu. A'r nofela, maen nhw'n archwilio bob math o bethau sy'n rhan o bywydau a profiadau byw Cymru ifanc heddiw. Enghraifft, rhywedd, crefydd, anableddau, hil, iechyd meddwl. A fesul nofel, mae'r gyfres yn dilyn amserlen blwyddyn ysgol, gyda 5 awdur yn eu hugeiniau yn adrodd profiad gwahanol gymeriad ym mhob nofel. Wedyn yn bwysicach oll, mae'r cyfan wedi greu ar y cyd gyda 5 cydawdur ifanc. A mae hwnna'n linc seamless i fi gyflwyno chi'n iawn i'r gwesteion. Yma efo fi heddiw, mae 4 o'r cydawduron ifanc sydd wedi bod yn brysur yn gweithio ar brosiect y 5 dros y blwyddyn diwethaf. A nawn ni fynd o gwmpas ag cymrwch y cyfle cydawduron i gyflwyno eich hunan, eich rhagenw, eich enw, pa nofel gyda pa awdur ydych chi wedi bod yn gweithio arni. Ac yna i ddilyn patrwm rhif y 5, swn i'n licio chi rannu 5 peth ydych chi'n hunaniaethu fel. A dwi'n meddwl, nawn ni fynd fesul nofel. So, dwi'n meddwl, dyn ni'n gwybod pwy sy'n mynd i ddechrau ni off. Helo, Thomas Jones ydw i. Dwi'n dyddiw'r angenwau fo fe. Dwi'n gweithio ar nofel Tim gyda Elgan. A dwi'n hunaniaethu fel person autistic, Gymro, Dristion, gamer a nerd. Grêt. Diolch, Thomas. A'r nofel nesaf. Helo, Cerian dwi, rhagenw hi. Dwi'n gweithio gyda Mared a nofel Tami. Uniaethu. Dwi'n uniaethu fel Cymraes, person dramatig, person anabl, person hapus, a sgwennwr ifanc. Fab. Diolch, Cerian. Ag nesaf? Helo, Mahmoud ydw i, a dwi'n defnyddio'r rhagenw hi. 5 gair i bysa Pakistani, Cymraes, Muslim, creadigol a bookworm. Nice. Diolch, Mahmoud. Ag y bedwaredd nofel? Helo, siamai, enw fi di Leo, rhagenwau fi ydy fe neu fo. Fi'n gweithio ar nofel Robin gyda Iestyn, nofel arbennig. A fy 5 gael i yw Cymro, brawd, person queer, person creadigol, a fi. Nice. Diolch, Leo. Ac mae yna 5 cydawdur ifanc yn rhan o'r prosiect yma. Ac yn anffodus, dydi Maisie methu bod efo ni yn y sesiwn heddiw. Technoleg, dwi'n meddwl, sy'n chwarae fyny. Ond mae Maisie yn gweithio ar y 5ed nofel efo Megan Angharad Hunter. Ac dwi'n edrych ymlaen i Maisie rhannu a cyflwyno ei hun efo'r byd a y pethau mae hi'n hunaniaethu fel yn y dyfodol. Gobeithio ddawn ni at y cyfle yna yn ddian iawn. Ond am rwan, fel glywsoch chi gan Thomas yn fanna, dwi wedi bod yn gweithio fel un o awduron ar y prosiect hefyd. A felly wedi gweithio'n eitha agos efo Thomas, yn rili agos efo Thomas, ond dwi hefyd wedi cael y fraint o gydweithio gyda'r cydawduron i gyd wrth i tywys a cefnogi nhw ar hyd y daith ar y prosiect. A mae rhaid i fi ddweud, mae wedi bod yn plesar llwyr i ddod i'n nabod bob un ohonoch chi. A mae dyfodol byd llenyddiaeth Cymraeg yn un gyffroes iawn yn cwmni chi. And anyway,
llai o gamol am rwan, a mwy am y 5 I hun. Ac yn gyntaf, dwi'n mynd I ddod at Leo, a nawn ni ddod at bawb a gofyn chydig o gwestiynau I rhannu bach am y broses efo'r byd. A Leo, ddoi at y ti gyntaf. A'r cwestiwn sy'n gynnau I chdi ydy sut sy'n gyntaf, des di'n rhan o brosiect y 5, ond wedyn hefyd pam nes di rhoi dy amser I fod yn rhan o'r prosiect hefyd? Wel, yr ateb syml yw fi'n joio ysgrifennu. So pan nes I ffeindio'r cyfle yma I fod yn rhan o prosiect oedd yn rhoi'r cyfle I fi wneud hynny, o'n I fel, yeah, sign me up. Ond ar ôl cael cyfweliad gyda ti, gyda Elgan, o'n i'n teimlo fel bod y prosiect mor, for lack of a better word, radical. Y syniad o cael lleisiau pobl ifanc fel rhan o'r proses creu stori ar gyfer pobl ifanc. Oedd yn rhywbeth fi byth di gweld a mae fe'n rili bwysig. Yn ymwedig gyda stori Robin, mae stori Robin yn sôn am pethau dwi'n gallu uniaethu hefo. A ni'n teimlo fel bod dyletswydd arno I sicrhau bod y stori'n cael ei wneud yn iawn ac yn authentic. So oedd hynna'n rili bwysig. A sut oedd e just look, I fod yn onest. Look hollol. Gwelais I post ar Twitter, nes I ateb e, a dyma fi. Ti'n bod yn modest iawn yn fanna, mae just look oedd e, achos oedd bob cydawdur, o'na rhyw 40 ohonoch chi bobl ifanc amazing wedi cysylltu am y prosiect sy'n wych. Ac oedd bob un ohonoch chi'n gorfod danfon sampl o'ch gwaith. A ti'n deud look, ond bydd ti a pawb arall yno chi wedi yrru yn eich sampla chi mor gyffroes. A mae lawr I y math o waith a y llais ydych chi'n gynnig hefyd. So, yeah. Leo, yn bod yn modest. Gwych. A ti just ategu, neu ahangu fi bach ar y pam yna eto. Pam oedd yn bwysig I chdi fod person ifanc a I fod yn rhan o stori Robin. Pam oedd o'n mor bwysig, ti'n sôn am y gair authentic. Wyt ti'n teimlo felly bod chdi ddim wedi gweld hwnna, y cynrychiolaeth yn authentic mewn nofela Cymraeg a eithaf Saesneg? I fi yn bersonol, fi'n teimlo fel bod y stori o cwestiynu eich rhywedd a cwestiynu eich hunaniaeth, dyw e ddim yn cael ei ddangos digon yn unrhyw fath o cyfrwng Cymraeg neu Saesneg, ond yn enwedig I bobl ifanc. A fi'n credu dyma'r adeg yn bywyd I ni gyd yn cwestiynu pwy ydyn ni o ran rhywedd neu unrhyw beth arall. So oedd e'n bwysig I ddweud y stori yna mewn ffordd effeithiol, oedd yn taro ar y pwynt nes I teimlo pan o'n i'n tyfu fyny. I mean, we're dal yn ifanc, ond, mynd trwy tygau a gyda'r straen yna, ond hefyd gyda'r straen o sort of cwestiynu a ddim yn sicr o pwy ydych chi, oedd hynna'n rili bwysig I cyfleu mewn ffordd oedd yn authentic. Os mae hynna'n neud synwyr, sa'n gallu meddwl am ffordd well o dweud e, ond ie. Ydy, hollol. Diolch, Leo. Oce, ddown ni at y cwestiwn nesaf, a Ceri-Ann, ddown ni at y ti efo hwn. Be oedd y broses fel, a hynny yn ymarferol, sut oedd ti yn mynd ati I gydweithio ar y prosiect yma? So am ddechrau'r prosiect, dwi'n cofio gathon ni fath o sesiwn gyda phawb yn cyfweld ei gilydd am y tro gyntaf, gweld y wynebau ar Zoom am y tro gyntaf o falle cannoedd. Ond ni fel cyd-awduron, awduron, yn ogystal y grŵp hanga o bobl ifanc hefyd. So ni essentially di cael fath o brainstorm o beth a rhoi'n profiadau ni I lawr am beth oedd ysgol fel, beth yn hoff pethau, ni newid wneud y hunaniaethau, ond ni newid wneud hwnna hefyd ar y ddechrau. So mae'n neis I ddod nôl at hwnna'n fatha cyclical. Ond gyda'r proses wedyn, ar ôl cath y fatha brainstorm o gweld lle falle ni eisiau setro'r nofelau ac ati, eithon ni wedyn I ffwrdd, ysgrifennu bach mwy am beth ni'n meddwl oedd ein cymeriadau I fod, potential enwau,
pethau hyd yn oed mwy manwl a hoff fwyd. So oedd hwnna'n really neis, gaeth ni fath o blas really neis o beth ni'n meddwl gallwn ni cymeriad bod. Wedyn daethon ni nôl at ein awduron ac Elgan wrth gwrs. A sort of gweld lle oedd cytuno, fatha ancytuno, a roedd hwnna'n broses really neis, oherwydd i fi yn bersonol a nofel Tammy, oedd ni wedi gweld bod Mared wedi actually cael lot o y pethau'r un peth, a o'n i really wedi cytuno ar lot, so oedd yn actually quite hawdd i wneud. So oedd hwnna'n neis. Ar ôl hi, eithon ni trwy broses drafftio, roedd y drafft yn dod i fi, a ni'n darllen e gweld os ni'n joio fe yn gyntaf, yn credu oedd y peth mwyaf pwysig i ni fel cyd-awduron, oedd ni'n joio nofelau, ac ateb oedd o'n ni'n dal yn. So ie, ar ôl hynny, o'n i'n rhoi nodiadau, efallai gweld os oedd y geirfa yn rhai bys ni'n defnyddio, hefyd gweld os oedd e'n true to life hefyd. Fi'n credu bod yna'n rhywbeth really bwysig, a mae hwnna'n sort of cyffwrdd â beth dwedodd Leo yn gynharach, bod e'n rhoi real authenticity i'r darn. A hwnna oedd sort of, fi'n credu prif responsibility ni fel cyd-awduron oedd sicrhau hwnna, a bod ni ddim yn stray i ffwrdd at ystradebau neu unrhyw beth bys ni ddim yn licio darllen. Ond oedd e'n broses really neis, oherwydd oedd gen ni lot o bwen am beth o'n i'n dweud, a oedd nodiadau ni wir wedi cael ei cofnodi a weithredu mewn i'r nofelau. So oedd hwnna'n really lyflu gweld erbyn y drafft nesaf bod rhywbeth i newid neu bod rhywbeth ychwanegol. So hwnna oedd brif chunk y broses i'n meddwl am y flwyddyn, oedd y drafftio mynd nôl ac ymlaen. Ac wrth gwrs, trwy gydol hynny, cael sesiynau wedyn. Ceithon ni sesiwn QA gyda Lolfa i weld sort of y broses o byd cyhoeddi, a beth sy'n mynd mewn i actually greu llyfr. A bod ni'n byw yr actual profiad, oedd yn really neis hefyd gweld beth bys fe bod am unigolyn, am rhywun oedd eisiau gwneud e full stop gyda dim syniad neu dim cysylltiadau o gwbl. So oedd hwnna'n really lovely, a oedd e really wedi agor llygau fi i y fath o byd sydd yna yn y byd cyhoeddi, yn enwedig yn y byd Cymraeg. Mae yna cyfleoedd diri, so mae hwnna'n lyflu. A ie, hefyd sesiynau gyda a hysbysebu a beth sy'n mynd mewn wedyn i actually creu a cyhoeddi y llyfr a creu llyfr go iawn, nid jyst un ni wedi gweld ar sgrin am fynydd. So ie, mae lot o waith wedi bod roi mewn iddo fe, a mae wedi bod yn un sydd wedi bod yn cydbwysedd berffaith, dwi'n meddwl, rhwng cyd-awdur ac awdur. So very falch o'r cyfle. Gwych, diolch Carian. So prysur iawn, a dwi'n gwybod fod wedi cydweithio efo chi pa mor brysur ydych chi wedi bod, enwedig efo y gwaith marchnata yn ddiweddar hefyd. Ie, ydych chi wedi bod yn anhygoel ac ymrwymiad chi'n top notch. Anyway, ddown ni at Mahem nesa efo y cwestiwn nesa, sef, sut brofiad oedd o i gydweithio gyda dy awdur ar Lolfa, felly yr awdur yn golygu Marged Elen William. Sut brofiad oedd hwnna, Mahem? Profiad amazing, gweithio gyda Marged. Bydd awyrgylch mor croesawgar a welcoming, deallus, lle gallwn ni fod rhannu fy sylwadau meddyliau am y waith a'r cymeriad yn rhydd, a ysgrifennodd Anik efo sensitifrwydd ac efo pen agored a dysgais sawl peth ar ben hynny am ysgrifennu ganddi a throi ei waith, a roedd gweithio gyda'r Lolfa hefyd yn profiad wych. Yn enwedig fel dywedodd Cerian i weld sut oedd y proses o greu lyfr o ysgrifennu hyrwyddo'n gweithio, a cafon ni sawl sesiwn i adeiladu ar ein profiadau ni, felly oedd e just all in all profiad gwych. Gred. A oedda ti'n, Mahem, oedda ti'n gweld y broses o sgwennu, mae hwn yn strwythur eitha newydd, model eitha newydd i'r sector gyhoeddi yng Nghymru, o beth dwi'n dallt. Nath o synnu chdi, gosh, cydweithio fo awdur ar nofel, o hwnna'n teimlo'n rhywbeth gwahanol? Neu oeddech chdi wedi disgwyl, mae awdur jyst yn sgwennu llyfr ar ben ei hun? Sut oedd ymateb chdi i y cynnig yna?
Wel, dwi byth di bod rhan o rhywbeth fel hwn o'r flaen, felly roedd ei gyd yn newydd, ond ar y ddechrau, ni'n credu bod awdur jyst yn feddwl am y stori, yn falle gweithio fe editor neu rhywun ac yn creu'r stori, a wedyn mae'n cael ei cyhoeddi, ond gweld y proses fel behind the scenes a popeth oedd yn ddiddorol iawn, a wedi agor fy llygaid at beth gallwn ni wneud yn y dyfodol. A be ti'n meddwl mae'r cydweithio yna rhwng dau awdur yn ychwanegu? Be mae'n ychwanegu yn wahanol i rywun yn sgwennu ar ben ei hunan? Wel, y peth mwyaf yw doedd e ddim mor unig, fi'n credu, wrth siarad efo marged. Dyna'r peth. Doedd e ddim mor unig, gallwn ni cymdeithasu, siarad, mynd nôl am laen efo syniadau, a teimlo fel jyst mwy o cyffroes, really. Fel yn ystod y sesiynau Zoom, o'n i jyst mor excited yn weld y cymeriad yn dod yn fyw wrth siarad efo rhywun arall amdano yr un cymeriad, a roedd llawer o bethau, fel dywedodd Cerian eto, roedd llawer o bethau o'n i efo'r un syniad. Felly oedd hwnna'n neud fi'n hapus iawn i weld, a i gweithio efo rhywun arall ar yr un peth, a i really cael fy llais ar draws. A cael fy llais ar draws, fel ych chi'n dweud, dros Zoom. Mae'r holl broses yn y blwyddyn diwethaf gyd i digwydd dros Zoom sy'n really impressive. By'r cyd-awduron a gawduron, da ni'n wedi cwrdd wyneb yn wyneb eto. Mae'r diwrnod yna ar ei ffordd. Gwych, diolch Mahem. Ag yn ola, Thomas, gan i ddod at y ti. Sut argraff neu sut impact mae prosiect A5 wedi gael yn y ti fel unigolyn, wan yn edrych yn ôl ar y profiad? Wel, dwi'n meddwl rili wedi cael impact massive just ar balchder fi o fy lais a fy awtistiaeth. Os dwi'n cofio pan o'n i wedi gweld y cynnig fel blwyddyn yn ôl, o'n i achos Covid a'r pandemic a'r lockdown a phob dim, o'n i wedi treulio fel hanner blwyddyn jyst yn ynysig o bawb. A unwaith cyn ni, o'n i'n trio gweithio mas ffyrdd o... O'n teimlo'n rili isel yn unig, a o'n i'n rili trio gweithio mas ffyrdd o gwaredu'r awtistiaeth, achos o'n i'n teimlo fel jyst yn rwystyr ychwanegol a ddiangen o'n i'n gwynebu, yn enwedig wrth feddwl am mynd i brifysgol, gofod ymwneud â phobl newydd. A dwi'n meddwl jyst cael... Dwi'n meddwl oedd y bron iawn fel jyst ffawd bod y prosiect yma jyst i dod pan nath e. A wedyn sydyn o'n i'n cysylltu efo'r holl bobl yma, byddwn ni byth di cwrdd â fel arall, a ni gyd yn meddwl yn rili debyg am bethau. Dwi'n gofod hwnna'n rhywbeth oedd di synnu, dwi'n eitha tip hwnnw ni yn yr sesiwn gyntaf na, lle o'n i gyd yn meddwl yn reit debyg am fel syniadau ni am byd y 5 a be oedd mynd i ddigwydd efo bethau fel yna. A dwi'n meddwl jyst wrth gweld cymeriad Tim a cael yr influence na ar ei siwrne, a dwi'n meddwl cefnogaeth ti Elgan Rhys wrth gydweithio efo ti. Dwi'n meddwl hwnna jyst neu fi sylweddoli bod yr awtistiaeth ddim yn rhywbeth oedd rhaid fi, oedd e ddim yn rhywbeth o'n i angen gweld fel rwystyr ragor, bod llais fi ddim jyst fel o'n i wedi credu trwy fy mywyd, jyst yn llais bron ddiangen, bod falle bod yr... Bod be o'n i'n meddwl oedd jyst yn rwystre ac yn ddibwys, actually, probably yr union pethau bod Cymru angen ar gyfer y dyfodol a pethau fel yma. So dwi'n meddwl jyst sylweddoli hwnna yn ei hun sy'n dangos bod hwn dim ond prosiect byth gofiadwy, jyst yn y ffordd yna datblygiad mae'n rhoi fi fel berson. A dwi'n meddwl hefyd yr hyder o ystyried gall sgwennu llyfrau actually bod yn rhywbeth i mi wneud yn y dyfodol yn hytrach na jyst un o'r pethau yna mae pawb sy'n dweud pan maen nhw'n ysgol fel, lle ysgrifennu llyfr.
sy'n un o'r peth, ond mae un o'r peth yna chi wastad yn meddwl, o, allai wneud, ych chi byth yn bod yn ddifri amdano fe, ond dwi'n meddwl, ar ôl wneud hyn, dwi'n teimlo fel bod gen i shot o wneud lyfr bydd y pobl actually eisiau darllen. 100%. Dyna di'r cam nesaf. Ar ôl y 5, bob un ohonych chi yn dechrau sgwennu eich nofel cyntaf chi, eich nofel cyntaf annibynnol chi. A fel ni'n dweud ar y cychwyn, mae'r byd llenyddiaeth Gymraeg yn mynd i fod mor gyffroes efo'ch lleisiau chi a y straeon chi ar yr stilffoedd llyfrau, yn y siopa llyfrau. A tra bod ni'n sôn am y siopa llyfrau, dwi'n meddwl bod hwnna yn link bach seamless i ni gael rhannu lle mae y 5 ar gael. Ond cyn hynna, diolch i chdi, Thomas, am rannu yn bersonol gan emosiynol fel yna. Nes di wneud fi'n emosiynol, a dwi'n mor falch bod y prosiect yma wedi fod yn rhan mawr o dy datblygiad creadigol. Mae hwnna mor cool. A diolch i chi gyd am rannu yn mor hael rwan efo'r byd. Ond down ni at y siopa llyfrau, achos mae'r box set ar gyfer y 5, neu y nofela yn unigol ar gael yn y siopa llyfrau. A mae'r box set yn 25 pint, a'r nofela yn unigol yn 5.99. So ni'n argymell prynu fo fel box set, yn fwy satisfying gallu darllen nhw gyd. Ond dyna ni. A na ni ddod rown pawb, so nhw'n gallu rannu y siop llyfr lleol i chi. Ag na ni ddechrau efo Ceri-Ann, pa siop sgen ti? Gei di brynu'r box set o llyfr enfys a'n Merthyr Tydfil. Gwych, diolch. Ag Maham, be amdana chdi? Gallwch chi prynu yma o Caban yn Pont Cana. Grêt. Leo? Mae'r gyfres ar gael yn siopa felyn yn Eglwys Newydd. Lovely. Diolch, Leo. A Thomas? Mae'r gyfres ar gael o siop 100,000 yn ardal y Heath. Gwych. A dwi'n mynd i roi un gog i chi yn Llen Llun yn Bwllheli. Ac yn amlwg, maen nhw ar gael yn siopa llyfrau lleol ar draws Cymru hefyd. Ac yn amlwg AR-LEIN, ar gael ar wefan y Lolfa, Gwales, neu hefyd fydd y links ar gyfer archebu nhw ar gael drwy neu ar gyfrif Instagram y 5. Os ydych chi'n mynd dilyn hwnna'n barod, ewch amdani. So dyna ni, dwi'n ymwybodol o amser. So jyst eisiau dweud diolch i chi gyd eto sy'n gwylio ar eich sgrin heddiw. A diolch i chi gyd awduron, y 4 ohonoch chi sydd yma. Diolch i Maisie am dy holl waith hefyd. Gutted bod chi'n methu bod yma efo ni. Ond diolch i chi am rannu'n mor effeithlon heddiw. A dwi wastad yn teimlo'n breintiedig yn bod yn eich cwmni chi ac o fod wedi cael cydweithio efo chi. Thomas, Ceri-Ann, Leo, Maham a Maisie sydd yma. Heb y 5 yma, nid y 5 fydda'r 5. So diolch o waelod calon. Na ni ddod ar sesiwn i ben efo un gair yr un i werthu y 5. Pam dylia pobl brynu y 5? Un cylch bach ola. Thomas? Mae mor anodd rhoi'r gyfres yma mewn i un darn. I un gair, hyd yn oed. Just unigryw. Unigryw. Leo? Fi'n mynd i defnyddio'r gair falch. Think of that what you will. Gret. Diolch, Leo. Ceri-Ann? O'n i'n mynd am unigryw ond naeth Thomas dwyne, felly na i dweud experiment. Experiment ar brawf. Lovely. A Maham? Na i ddweud honest. Honest. Hyfryd. A dwi'n mynd i ychwanegu un hefyd, dathliad, fel bod gennym ni 5. So dyma chi gyfres y 5. Mae'n unigryw, mae'n falch, mae'n arbrawf, mae'n honest, a mae'n dathliad o Gymru ifanc cyfoes heddiw. Os da chi ddim wedi prynu, cerwch i brynu ac ymgollwch efo y 5. Diolch yn fawr.